Tahu nggak sobat, ada pesta meriah di atas air tapi berakhir biur ke dasar sungai. Tanggal 7 Februari 2025, di sebuah sungai di Sidoarjo, warga sedang menjalani tradisi nyadran. Suasananya meriah, musik horeg berdentum, lampu warna-warni berkilau, orang-orang berjoget ceria di atas perahu. Tapi tanpa disadari, sound system yang dibawa hampir 1 ton. Terlalu berat untuk perahu itu. Getaran bass makin kencang, perahu mulai oleng, dan akhirnya biur, tenggelam ke sungai. Semua sempat kaget, tapi syukurlah tidak ada korban. Dari pesta penuh tawa ini, ada pelajaran penting. Bersenang-senang boleh, tapi keselamatan tetap harus diutamakan. Follow akun ini agar gak ketinggalan konten menarik lainnya.